madanong dito nga servisyo kada kayo nga ada kada giti na dumaduma nga parte iti lubong idanong mi kada kayo iti panangkablaaw iti nagkaykaysa nga Iglesia Metodista dito ay nasinggan. Sapay, dalunan na kayo dito nga servisyo nga ada kayo nga naimbag babaan iti panangaywan, panangidalan, ken panangkadkadwa ni Apo Dios. Awisin kayo iti panagkararag. Agyaman kami manenapo kada kayo iti nabalaydi nga panang panakadan ni manen dito nga aldaw. Iti aldaw nga intuding ni nga panagyaman ken panagdayo manen kada kayo mga Apo Dios. Kadwa na kami kadi manen apo iti dito nga aramid mi kad sa kay kadi tadagiti sa umanan isuda iti kami nga mamuan dagiti binsahin ako isangkot mo manen kada kami tapno isuda kadi manen ako iti mangkari ken mangpalagip manen ako kada kami dagito iti dawatit kada kayo may ito ko'y tinagan tinakim na Yesu Kristo nga pumin. Amen. Pagbasa tayo kanya kapapsat, iti pasal, iti nasantuan na surat, nga iso nga pakaadawan, iti minsahe iti ako, kada tayo iti dahiti nga labi, manipod, iti barumatulad, iti umuna nga libro ni Apostol na Pedro, iti may kaupat na kapitulo na, manipod kadagiti versikulo sa mapulukatwa agingana iti sa mapulukatinam. Sa tayo malati, iti may kalimang kapitulo, manipod iti may kapitong na versikulo na agingga iti may ka sa mapulukatmaysa. Kastuida dagiti mabasa. Gagayin ko, diyo pagsidawan, tinasaram apan nakasuot sa gabay niyo akaslaag dapat karna ang mapaspasamak kada kayo. Maragsakan kayo kumakadi tagsagsagaba kay itiwagas apan nagsagaba ni Kristo tapno nan anay tirapuyo intun may parangarang ti dayag na. Nagasa
na kayo ni Kristo. Tagtan na na kayo, tidayag ni Espiritu ni Diyos. Awan kumati at sagaba ka na kayo. May gabu iti pangmapatay, panagtakaw, panagaraming iti dakas, wano iti panangpataw iti riri. Ngayon, nuandag sa gaba, gabu kan Kristo, di na kuma ipain, nudikat at yaman iti Diyos, sa ibagatag iti tattao, nga iso at pasulot ni Kristo. Awatin niyo as itapakumbaba, timan na habaling nga ima ti Diyos, tapno itanok na kay intundunteng ni Tiyempuna. Itaklin niyo kinkwana, dagiti amin apakaringguran niyo, gapu tay patpatib na kayo. Agsalubag kayo, agsipot kayo, agdakdakiwas ti Diablo akabuso niyo. Kaslal yun ang umarunar nga nga agsapsapon iti alunpunan na. Agtalinag kayo, anatibkar, iti pamati, kat saan kay asumuko kinkwana. Kasamuyo, saan lang ada kayo, iti agsagsagaba, iti kastoy aliga, nudipay kat dagiti kakabsat yu, iti pamati, iti intero alubong. Ngayong talpasan, iti mabiit a panagsagaba yu, pagbalimin na kay tu anan-anay ti Diyos. Wan, ti Diyos, iti aming aparabon anangayag kada kayo. Makiranod iti agnanayon at dayag na babaan iti panakikaisayo ken Kristo. Patibkaran na kay iti pamati, papigsayin na iti pakinatin niyo, ken ipasdeg na kada kay iti nalagda pundasyon. Sapay kumang, tagtuway, tiagnanayon, naawan, inggana. Amen. Daytoy iti na ipagadamag ti
gaba dagiti namati kenni apo tayo nga Jesucristo dagiti pasurot ni apo tayo nga Jesucristo. No saludsugan tayo apay nga dagiti pasurot ni apo tayo nga Jesucristo idi ununana ket nakapalas da iti panagsagaba wenno panakaparparigan. Apay nga naglakamda iti kastoy nga panagrigan. Panaglikan da ito'y ni apostol nga Pedro. Agsipod ta uray isuna ket napadasan na da ito'y nga panaka-persecute dagiti imuna nga namati ken ni apo tayo nga Jesucristo. Apay nga kastoy iti napadasan dagiti nga imuna nga namati. Muna ibilang dagiti Romano idi nga panawen nga da ito'y rinsua nga reliyon iti Kristiyano, ano da ito'y Christianity, kat may isa nga illegal nga reliyon. Kahit na nasawan saan nga inawat dagiti Romano da ito'y nga pamati, ano da ito'y nga reliyon. Kat gapo taday ito'y may isa nga illegal kuno saan nga mapalubusan. Dagiti mamati iti da ito'y nga reliyon. Kat at daanda iti panakalapod kadag ito'y nga aramida. Nga no ipapilit ang aramida kat at da iti konsekwensya na da ito'y. So, kapuna na hindi nga panawal ka panaglumbang niya, may lumbang iti aramit na ito'y nga reliyon iti Christianity. Kangrunaan na iti panawal iti kalpasan iti papatay niya po tayo nga Jesucristo. Niya? Ta dayjay panagpalinda na masurot niya po tayo nga Jesucristo. Isu da ito'y iti nagbalin niya ang runaan ng rason. No apay nga maper-persecute da niya. Idi napapatay niya po tayo ng Jesucristo na iraman da ito'y nga adalan na nga maparpariga niya maper-persecute iti da ito'y nga panagaranin da iti dayjay panagdayaw da hindi nga panawal ha ket kapwiti daytoy haanda nga inawat ang inawat dagiti papadi dagiti susuro ni apo tayo nga Jesucristo kangunaan na dagiti pasurot na dagiti group na bukal nga grupo na isud gapuna nga nagbalik da nga illegal nga reliyon kastamat nga daytoy nga reliyon iti Kristiyano ket adda iti intend na nga saan nga nasayaat wenno dagiti kunato nga naka ited iti offense na offend dagiti agdaman nga reliyon nga kangunaan na dagiti kunato nga pagano ken dagiti dadumapay na offenda babaan ka dagiti arami dagitoy nga imuna nga Kristiyano. Umuna dagay panaka-offend dagiti existing nga religious group iti nga panawan. Gaputa illegal wun illegal ken baro nga pamati iti Christianity iti nga panawan. Anyaman dagiti saan nga nasa
kasayaan nga mapasama idi nga panahon. Daytoy ket maipabasol nga dagos kadigitoy nga iti daytoy nga reliyon. Kang runaan na idi tawen 100 AD nga agpangato, 100 AD agingga na iti 199 AD. At dada mga dadagigay, kadagiti nga panawan, at dada dagigay panawan nga adu dagiti undaway, nga adda dagiti paspasama nga didigra. Iti dagiti nga panawan, kas iti layos kan ginginad. Kat saan nga may palawag, dagiti saan may palawag iti reliyon iti tumapay nga at dadaligiti nga mapaspasama. Kat awan isabali nga matudo no saan nga dagitoy dagiti reliyon nga Kristiyano. Reliyon iti Kristiyano iti agsipot kunada gapo iti daytoy nga baro nga reliyon ti Dios ket na inlulod na dagiti tattao gapo iti daytoy nga reliyon nga sud gapo na nga napabawat iti sabali nga mapabasol no saan nga dagitoy nga Kristo nga imuna nga Kristiyano iti isud gapo na nga napanda inaramin dagiti Romano di tinil-tiliwda dagitoy nga imuna nga Kristiyano na ibalod da ken nasapsaplit da nga siya iti panaka dusa da nga kastamat nga iti religious offense nga naipabasol ka dagiti nga muna ng Kristiyano iti. Kunada, dagiti muna ng Kristiyano gamin at atheist na da, nga, atheist. Kahit na sa awan iti Diyos da. Nga, hapay nga awan iti Diyos da. Gamin, dagiti muna ng Kristiyano iti at awan dagiti ribulto nga indang pagdaydayawan. Awan iti visible nga maipakita da nga daydayawin lang na Diyos da. Isugga po na ang nakunada. Dagitingin mo na ang Kristiyano at isa da. Nga awan iti Diyos da. Kastaman, dagiti nga Kristiyano na nada at cannibals na apay. Huwag na dagiti nga muna ang Kristiyano gamin iti ka pagsasaritaan da. Dagiti panangan da. Iti panaginom da iti dara. Kaya panangan da iti karmi. Niya po tayo nga Jesucristo. Kaya ipagamata nga literal na ito niya. Bagada nga, dagito yung Kristiyano di kat cannibals na ka mangmangan umininom na iti dara kat mangmangan da iti karne iti tao. Babae natin niya po tayo nga Jesucristo. Mas tama, dagito yung nga imuna na Kristiyano na da kat maka-offenda iti dayjay ethics iti panagpanunod nya panagpanunod no anya iti naimbag ken anya iti nasayaat nya ta dagiti tattao iti ipagarupta nga dagiti amin nga aramiden dapat isu iti nasayaat isu iti umisu nya kas iti dayjay aramid iti nga dagiti panagpabuya ijay arena kuna daydi dayjay adda iti panagpabuya da nga dagiti tattao dagiti tao ket kalabanan na dagiti narusot nga animal agingana nga matay dagiti nga tattao nya dayjay dagiti movie dagiti maysa nga dagiti maysa nga pelikula nga ipabuya nga DJ kastoy nga pasama
Basta gede-gede ang Kristiyano, hindi ang muda nga saan nga nasaya at iya, hindi moral na ito, yung nada, nga pag-ipalubos ni Apo Diyos, kung nada, hindi ay panakapapatay iti tao, babaan iti may isang pabuya na alam, ya? Babaan iti may isang panagpabuya na alam. Ya? Kati gaputa, dagiti nga Kristiyano dikit sa andang namungan dagiging nga arami na nangitid manan ka dagiti nga tao iti saan nga panangawat ka dagiti nga tao. Dagiti may sapay nga rasul mo apay nga na-persecute dagiti nga muna nga Kristiyano di kagapu iti dagi adal kang susuruta nangitid iti nangitid iti panag dahil ko natin yung economic offense kahit na sa uwan na piktaran dahil yung ekonomiya niya iti nagkikita tao hindi pasan mo nga napasamak na ito eh. Iti Acts chapter 19 verse 23 at hanggang 34 at dahil iti may isang tao niya na agnagan iti Demetrius na iti pagsakulan na kahit iso dahil yung agaramit iti imahe niya agaramit iti imahe iti didyusunda niya nga ni Diana ket gapu iti panangyat adal ni Apostol Pablo iti nga saan nga mabalin nga agdayo kadagiti imahe ket na dagiti tattao nga namati iti sandabutin nga agatang kadagiti nga imahe niya andamutin nga agatang kadagiti nga images kadagiti nga rebulto niya ket na isgapuna nga nakakreate na ito iti may isang gulo niya may isang gulo iti iyay ipeso niya nga isuki nakatiliwan da Pablo iti kahit nakasawan napiktaran na jay negosyo na pagsakulan da babae iti da jay panang dagigay adal ka susuro dagiti nga dagiti muna nga Kristiyano sudya po na nga ada dagiti panakaparpariga nga wano persecution dagiti muna nga namati ibi nga panawin sudya po na nga insurat day po'y ni Apostol nga Pedro may papan iti panagsagaba dagiti namati kini apo tayo nga Jesucristo ha at sipod ta uray suna na padasan na daytoy ni Apostol nga Pedro nagsagaba launay iti panawen ni emperor nga Nero nya nada ka kadaksan nga emperor iti ket ni Nero panagturay ni Nero iti panawen kadaksan nga panawen dagiti namati iti muna dagiti muna nga Kristiyano iti panawen ni emperor nga Nero agsipud ka iti dayti nga panawen ket pakaragsakan launay ni emperor nga Nero dayjay panagsagaba dagiti imuna nga Kristiyano agasol dayjay aramid inaramid na kadagiti imuna nga Kristiyano di nga iti maysa nga panagpadayana iti maysa nga panagpadayana iti rabii ti inaramid na nga towards wenno pagsilawan ket dagiti muna nga Kristiyano isuda dagiti insumurod na tapno at dalaan iti apoy lawag iti daytoy nga padaya nga inaralin na ket daytoy mo't ka panawan ni Emperor na Nero nga ni Apostol nga Pedro ket napapatay babae iti panakailan sana iti cross. Ngam daigi panakailan sana iti cross kat saan nakas iti dayay
panakailan sa niya po tayo nga Jesus Kristo. Na ilan sa iso na itikros ng haan nga iti day di ornos iti panakailan sa niya po nga Jesus. No digat na ilan sa iso na pabaliktad, na pabaliktad iti panakailan sana. Apay, gamin ko na na haan nga maikari nga matay kas iti panakatay niya po tayo nga Jesus Kristo. Agsipod ta imlibak na niya po tayo nga Jesus Kristo. So, gabo na nga iti libro iti 1 Peter, muna nga Pedro, i-encourage ni apostol na Pedro nga kadagiti muna nga namati iti muna na hanyo nga pagsidaawan no adaman na iti pan nakasuot nga sa gabahin niyo. Anyo nga ibilang na kasdala katkar na dagitoy nga magkasama kada kayo. No di ka, kunana, ibilang yun dagitoy nga gagangay nga umay kada kayo. Na irantanan dagitoy. Ayay, 1 Peter chapter 1, verse 7-8, kunana, na irantanan dagitoy nga magkasama kada kayo. Kaya ramidin niyo kati, kunana, at kumaragsakan kayo. No agsagawa ka itiwagas nga panagsagawa ni Kristo tapno mananay itirapuyo inton may parangaran iti dayag na. Nagasat kayo, no mapapainan kayo, gapo itipan na, gapo tapasulot na kayo ni Kristo, tagtaan kada kayo, ti dayag, ti Espiritu, ti Diyos. Nga. Ibagbagana na no digit-digitoy nga namati iti agsagawa da gapo ta namati dati niya po tayo ng Yesu Kristo ibilang na hindi digitoy unala nga pakaragsakan da agsipot ta mairaman da itiday panagsagawa da panagsagawa niya po tayo ng Yesu Kristo. Agbalin nga ragsakan da awatan da daytoy anusan da, no agsagaba da. Babaay, iti dayjay panagsagaba niya po tayo ng Yesu Kristo. Nga, i-emphasize na, dayjay ko na nga, gapo ta pasulot na kayo ni Kristo. Ragsakin niyo, iti panagsagaba yo, no, kung gapo ta pasulot na kayo ni apo tayo ng Yesu Kristo. Nagasan, aragsakon, no, di pa nagsagaba, tinga po ta pasulong na ka niya po tayo ng Yesu Kristo. Gating gunang-gunang na, yung unana, nga awan kuma, iti agsagaba kada kayo, nga maiga po, iti bukod na marami, kas iti pang mapatay, managtakaw, panagarami, iti dakas, wano, panagpataw, iti ririg. No, dahil di pa nagsagabang. Nga? No, dahil di pa nagsagabang. At gapo, iti dahil di bukod mo nga arami. Ay, kung saan mo nga pagragsakan kay Tuy? No, di ka pagladingitang. Nga? Pagladingitang. Ngam, no, ti arami ti panaka-persecute mo. Wano, dahil di panagrigat mo. Gapo, kan iti rason ka. Gapo tapasulot na ka ni Kristo niya po na Jesus. Kaya iso tirason na i-discriminate na ka makapagpadas ka iti panagsagaba ay ragsakon na ito'y. At ako na na, verse 16, yung nagsagaba kayo din ni Kristo, ano po ako mga pagpainan? Ano po mga ibain? Agyaman ka kay kundi ni Diyos, tayo bagalagin itang tao na sikat at pasurot ni Kristo. Nadan o sagaba ka, gapo iti, gapo na pasulot na ka ni Kristo, kat makita na iti na tao, ibagatakin ka na agsagsagaba na ka, gapo na pasulot ni Kristo. Ngayon ang sagsagaba ka man, gapo na nagtakaw ka, imatay ka, nagaramid ka iti saan nga nasaya at ay ka, saan nga pa ka idayawan ni Ako Diyos ko dyan, saan mo man nga pa ka, paka-idayawan iti nga karanin mo. So, kapunan nga niya po tayo na Yesu Kristo babaan iti dayti na surat ni Apostol Pablo ay ni Apostol na Pedro ipalagit na kada tayo.
ipalagit na kadatayo nga kadagiti banag nga isu nga mapadpadasan tayo itata. Madal tayo kuma iti dayjay panang panangkita kaya panangamiris iti pagbagi tayo. Dahil din mapadpadasan tayo nga panagrigat kuno panagsagaban itata. Kaya gapo tapasurot na tayo ni Apo tayo nga Jesucristo, wanuga po kadagiti aramid tayo, wanuga po iti aramid, iti pada tayo nga tao. Nalawag kuma daytoy nga makita tayo, dayjay, dayti mapadpadasan tayo kata. Kasatno nga nagsagaba daytoy nga imuna nga naman hindi gaputa pasurong ida niya po tayo nga Jesucristo. Nalawag na ito yung magana ag nagsagama na gaputa pasurong ida ni Kristo. Ganday kay dahiti nga panawan na itatangay mo at dadadagiti gundaway at dadadagiti panawan nga makapagpadas tayo magpiti panagriga panagsagama. Dahiti na din nga panagriga at panagsagama tayo kaya ipakita na gabu ta pasurok na tayo ni Kristo wenno gabu itibukod tayo na anami. Kasatno iti apay nga agsagsagaba tayo gabu itibukod tayo ng anami. Anyaga dagiti anami tayo nga na tayo gabu ta gabu itibukod tayo nga anami. Itayin tayo man ni Jay, Jeremiah chapter 17, verse 5. Una na, daytoy ti kunati ako, may lunod ti tao nga umadayo kanya, agtalag itipada na ang tao, kat yadayo na iti puso na kanya. No, dayjay panagsagama tayo kaya gapo iti dayjay bukod tayo ng arami. No dayjay panagsagama tayo kaya ibagana nga gapo ta imadayo tayo kani ako Diyos. Gapo ta inyadayo tayo dayjay puso tayo kinkwana kaya itinagtalkan tayo kaya saanan nga ni ako Diyos kaya nagtalag tayo iti pada tayo nga tao. Dito'y nga dumtang dayjay na tayo panagsagawa tayo. Dito'y nga dumtang dayjay panagsagawa tayo. Isugga po na nga ni Apostol na Pedro ipalagit na kita kada tayo. Ipalagit na kita kada tayo. Nga kitahan tayo makikitahan tayo kaya nalawag kuma nga makita tayo, mailasin tayo no anya dayjay rason itiin tayo nga panagsagaba itata. Kang runaan na daytoy agdama nga mapadpadasan tayo. Kang runaan na daytoy agdama nga mapadpadasan tayo. At dakadi iti koneksyon na daytoy. Anya iti makita tayo nga koneksyon na daytoy. Iti biyag tayo kas maysa nga namati. Ken anya iti mabalinan tayo nga aramida. No subyanan tayo, subyanan tayo dayjay. Pakaistoryahan daytoy nga mapaspasamak tata iti aglawlaw tayo kas ibaga dagiti damdamag. Ada iti tutunda nga makimbasol iti daytoy. Nga ada iti maysa nga nasyon nga ipagada ng rugi iti daytoy. Ket iti panangkita da pay ket saan nga kadtan na na pasamak daytoy no diket ingagara. Nga no diket ingagara. Ket ita nakadanong daytoy kada tayo. Anya iti minsahe
nga mabalin tayo nga maadal, maadaw, manibu, ikidayto, kas may isa nga namati. Nga isu iti nangidad kada tayuman, iti panakaparparigat tayo, iti dayto'y nga agdama. Panakaparparigat na tayo pagsipunta, dagito'y dayto'y mapadpadasan tayo katakit kas may isa, kas la may isa nga panagsagaba, may isa nga panagrigat, nagsipunta, aday tingo paspasama kada tayo against iti dayjay bukod tayo na pagayatan nga against isuna iti kayat tayo nga mapasama kayat tayo nga mapasama ket anya iti mabalin na nga isuro kada tayo dayto nga pasama itatta. Anya iti kayat na nga ipalagip daytoy nga pasama kada tayo. Ken uray pay adada daytoy nga pasama kada tayo. Anya iti mabalin tayo nga maadal manipod iti daytoy nga panakasuot kuno panaka panakapadas tayo iti panaka persecute. Umuna daytoy kumang nakapadasan tayo kaya idalan kan iturong na tayo iti naunag nga panakipag-fellowship tayo panakirelasyon tayo kanya po tayo nga Jesucristo nga dayjay dayti suffering tayo nga mapadpadasan tayo tata kaya makaidalan kumang makaiturong kumang saan nga iti panakaisinaw panakaiyagayo tayo kanya po Diyos nudigan iso iti mangidad mangiturong kada tayo iti naunag nga panaki pagrelasyon tayo kini ako Diyos. May tatwa daytoy nga suffering tayo nga mapadpadasan tayo idalan na tayo kuma iti naunag nga panakapadas tayuman iti daytoy kuna tayo nga joy wenno ragsak tayo apay ganin marikna tayo maawan iti sabalik nga balik nga source iti ragsak tayo no saan nga ni apo tayo nga Jesucristo. Kastamad nga awanin iti sabalik nga source iti hope tayo iti dayti nga mapaspasama no saan nga ni apo Dios. Wen agsipud ta awanin kanyaman nga mabalinan tayo nga maahi. Iti daytoy nga COVID-19 no saan nga dayjay namnama nga ni Apo Dios lang iti mabaling nga makailasat kan makaited kada tayo iti sumbat kan makasulbar kada tayo daytoy nga pasama kastamad nga daytoy nga suffering nga mapadpadasan dayta ket ited na kada tayo dayjay naununag pay nga panakapadas tayo panaharik na tayo iti dayjay espiritu ni apo tayo ni espiritu ni apo Dios kada tayo no ituon tayo dayto isip tayo kada dito nga mapaspasama ket isentro tayo daytoy nga mapaspasama ken ni apo Dios mabalin tayo nga mapadasa mabalin tayo nga marikna dayjay na itumduma nga panakapadas tayo iti dayjay panangidalan, panangiturong, kanikanda ni Apo tayo, ni Apo Dios iti biyag tayo. Mano na tatayo kapagsa, iti dayti nga gundaway, iti dayti nga padas tayo, ka ituon na iti biyag na wong iti pagbagina, iti panagbasa, iti nasantuan nga sumat. Mano ka na tayo. Ngarod, awisin na tayo ni Apo Dios. Awisin na tayo ni Apo tayo nga Jesucristo. Babaan iti daytoy nga surat ni Apostol Pedro. Palagipan na tayo nga daytoy dagiti mapadpadasan tayo kuma nga panagsagawa. Kat awan iti sabali nga rason.
ket dayjay no saan nga dayjay gapu ta pasurot na tayo ni apo tayo ng Hesus Kristo ngam no daytoy ngam no dagiti rason nga no apay nga sagsagaba tayo ket gapu iti bubod tayo nga aramid nga saan nga nasayaan gapu ta imbadayo tayo ni apo Dios gapu ta imbawin tayo iti relasyon tayo kinkwana, gapu ta inyadayo tayo kipuso tayo kinkwana, saan nga makaitad iti ragsak daytoy para kami ako Diyos, kin kastamad ka na tayo. Daytoy, dagitoy nga, arangit kat rumbong lang nga idawatan iti pangmakawan ken pagbabawyan. Ngamnuti rason iti panaggrigan kuno panagsagaba tayo ket gaputa namati tayo ken apo tayo ni Jesucristo magted daytoy iti pakaragsakan kada magted iti pakaragsakan tayo magted iti pakai dayawan ken pakaitanukan ni apo Dios. Awisin na tayo man niya po tayo ng Jesucristo nga saan nga agbalin? Saan nga agbalin nga rason? Dayjay panag sagawa tayo tapno saan tayo nga agarani iti naimba? Unanan iti 1 Peter chapter 4 verse 19 nga rod no agsagawa ka as pagayatan ko Diyos agaramid ka iti naimbag ket agkamatalek ka iti namarswa isu amang tumpal iti kanina. Haan nga agbalin nga rason tapno saan tayo nga agaramid iti saan nga nasayaan gapu agsagsagaba tayo kas iti dayti nga panawen ang nga rason nga antayo nga tumulong iti kapada tayo nga tao gaputa uray na tayo ka agribigan mo no agsagsagaw mo no di ka daytikit di dayjay gundaway na ipakita tayo iti panagayat tayo iti pada tayo matao babaan iti tayo mo panang paningipaay kadagiti tulong kadakwada babaan kadagiti adda kada tayo kadagiti nga napanawan dagiti nga panawan nga saan tayo nga amo dagiti rumbang nga aramidin tayo ituloy tayo lata iti agkama ken agkamatalag ken ni apo Dios na kunana isu iti makatumpal iti kadagiti karkanina kastaman ijay 1 Peter chapter 5 verse 7 kunana itaklin nyo kinkwana dagiti anin na pakaringguran nyo gaputa ipatpatag na kayo. Ya? Gaputa ipatpatag na kayo. Iyawat, italag kayo amin, kani ako Diyos, dagiti iso aming pakaringguran tayo, pakairamanan, dagiti pagsagsagabahan tayo, mabalin na dala, dagiti sarugsun tayo, kidaytoy nga panaggrigat at panagsagaba tayo, mabalin nga kuna tayo, apay nga datayo pa, iti makapagpalas, iti daytoy, iti tumad nga ay ayatan tayo niya po Diyos, at damot iti pamati tayo. Kahit amin na gito'y nga aduma sa lutsun, aduma sa mga mawatan at matarusan, kuna na itaklim tayo, amin na gito'y, kani po Diyos, pagsipot na ipatpatal na tayo. Kad may patpatag na tayo ni Apo Dios kaya't mga nasawal aramidin na dagiti amin nga banag tapno ipakita na dagiti nga panangipatag na kada tayuman. Give verse 10 muna na kalpasan iti mabihin na panagsagabayo pagbalinan na kayto mananay ni Dios. Si Dios iti amin na parabo na nangayab kada tayo makiramot iti agnanay na dayag na babaan iti panangikaysa tayo ito ni Kristo, patibkaran na tayong to, iti pamati, at papiksaan na iti pakinakan na tayo,
kan ipas dun na iti nalagdama pundasyon kada tayo. Daytoy iti kari ni Apo Dios ita kada tayo. Dagiti mo na Kristiyano, nagrigat da, nagsagaba da, nagpersecute da. Ita, uray pa'y kada tayo at mapagpadasan tayo daytoy. Haan man nagapu iti dayjay kuna tayo nga bukod tayo nga aranig wano dayjay kuna tayo nga datayo iti makinaranig no apay nga magpersecute tayo mabalin nga aranig man daytoy iti sabali wano iti pada tayo nga tao ti sigurado iti daytoy kuna na sana tayo nga baybayan ni Apo Dios. Sana tayo mabaybayan ni Apo Dios. No may papan iti panagsagaba tayo, mairanran tayo lang, iti na yung panagsagaba, ini Apo tayo nga Yesu Kristo. Na nangarod, saan pa yung nagsayasay, iti dahil tayo, gawin iti panagsagaba tayo, saan nga gawin na, saan nakas iti panagsagaba, ni Apo tayo nga Yesu Kristo, nga uray, nalaindan ng kami patay. Narod, awisin na tayo ni Apo Dios, ni Apo tayo ng Yesu Kristo, babaan ni Hidayto, nga surat ni San Pablo. Nusan tayo, agtalag tayo, kat ikamang tayo, kaya ni Apo Dios, dagitoy, nga panagsagama tayo. Kat ni Apo Dios, iti mga anay, daytoy, kada tayo. Ni Apo Dios, iti mangdala, mangiturong, kaya mangiringpas, dahil ito matlang na panagsagama tayo. Agtalag tayo, kinkwana, iawat tayo, kinkwana. Kaya itikasta ni Apo Dios, iti tumulo, kada tayo. Dahil ito'y tikari ni Apo Dios, kada tayo. Inagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Thank you.
dalan ken turong na kami manen ako iti sumbat ako kadagiti adu nga sa lungsod mi kadagiti mas masama iti aglawlaw mi ang Dios ita ako mabalik nga makaidad kada kami iti sumbat kas maglawlaw kada kami dagiti mas masama maapay nga ta kami nga agtagtagan mati pinagsasimbikin ka. Kadagtuloy nga mga patalas, kadagiging panagbigat din panagsagaw, hindi dahil kabihan. Hindi ito nga saan kami mga rubog nga mga palas, kadagito'y nga pasama, hindi niya kami nagsigot ka. Nagtuloy nga man nga talag, kuno nagtuloy kami man nga napati tawa ko Diyos, itin mo ka na kanino. Nagito'y kasumpat ko ba ang itayin na minsahe. Kami, pasunod na kanino. Kami, adalan na kanino. Isod ka po na mga makapagpadas na kanino. Kaya nagito'y nga managbigat ka, managsagaw. Ngayon, itin mo ako ka na kanino. Nagitikalik manin ako Diyos na mangitid ka na kami iti panaka patalgan ang sibot ta ang umi na uray pa'y pagdaldalan ang hindi ito'y gansan na kami nga may bayan nudigan at nakalata na mangipagpatid ka na kami nagitiday na ang panigipatid mo ako ka na kami iyo nga itulong nga naawag itinig ka managliga iyo nga itulong ako nga naawag nagiti managsagawa nga pagdalanan ng ika mapalas nagyaman kami nga ako itinigay manin na mensahin kansapay kami na idalan ng tulungan na kami nagbalik lang na ako managpunok kaya ka uray pa niya ako, kalimito'y na-check ko nga mapagpalasan. Ituloy mo ako Diyos nga pabilgan na ito'y panagtalagmigan panamati niya ako Diyos nga. Tapno, itikas daw ako kabalan ni nga saran din ako Diyos na ito'y nga mapagpalasan din sa sangon ni itinayin na biya. San kami ako nga mapukawan ko man iti namnam no di ka ituloy ni di at kamatalan ko kay ka na andaan kami isibigyan ako nga namnam na na kayo iti mamagbalik ni namnam na na kami itay ko na isang sangon ni ka mapagpalasan at ako ikaw ang pinitalan ko amin ka na kayo kastangan nga itag yung manin ako patakwala, ibuyan yung manin ako patakwala, iti na pustod nga panako, ganyan yung pagliwa ko Diyos katakwala. Ngayon sa manin ako Diyos, iti magundag ako katakwala. Ikas na ako, tuloy mga padasan na ako, dahita nga kinaipag ganyan naman ako. Tuloy mga ako, may katakalan, dahita ako nga pandemic na ikanin mapagpalasan na yun iti COVID-19 ng Diyos. Samay ka ni ako na ito'y kapasama ko din maging indalan kayo ng turong na kami iti daw mo doon kayo ka panakipag relasyon ng Diyos ka na kayo daw mo doon ka panangam ako ka na kayo ngayon kasama nga naman doon ako nga maging naging paay ka na kami
nga dumdungan kita iti daytoy nga arani iti panagdayo ni Dios. Sina kalimanen ako iti agtuloy nga mamaywan kadakwala manipupita aminga kadagiti makasumat manen nga manadaw. Dagiti daako, dagiti inakmanen binawan kadakayo masita talaga at sinanama may gawin minagan na ng Iyon Yesu Kristo. Pasat ikaw, pasat ikaw.